Tigi do a call me after we live video ne. With Enogie, e Bright, ona ido a call me, do a imi ame. Ona ido a tama me we, imi na, imi na ye, imi na ye, imi ese. Ona iso a tie me. Eri ye mi na mi enye, eri ye mi na mi enokpa. Isi yo wegbe a. Ika uwe mi a. Ima uwe mi o. Ede ni lade ima swe ni e Bright o. Ima swe ni okpia. Ima swe ni Enogie. Ima swe ni anybody. Iya na do uwe mi. Iya we monkey, iya we nyaga dey sleep, monkey dey, yeah, we are say akpita ni. I just dey my own, people dey look for my problem. But they come across trouble now. They now look me like a witch. Enogie emi nu wu pass through ni a. E bo ya gbe kan. E bo ya gbe kan. O me me so ne nu ya ya ma need all those things. They no need make you hurt them. They no need make you mock them. They no need make you spoil them. There are people like that. Not everybody you go, not everybody that they insult. Not everybody that they curse for back. Mostly people wey no find you problem, you don't need to look for their problem. They say trouble dey sleep, yanga dey wait am. I suffer dey my own jejeje. People come dey find me. I cry. Instead of you to console me, instead of you to say, "Sister, don't worry, you will bring back your daughter, they will bring back your son. Don't worry, sister. Who poor go rich? Go and pray." Instead of you to tell me something that will make me to sleep good, you tell me bad word. You are my sister. You are my brother. We are the same black. You mock me. You talk anyhow. You do the rubbish video. Not everybody that will take that. That is why I lay curse upon you. You that wish me bad. You that spoil me in media. You that write bad about me. If you have children, you will give birth to children. Maybe three or four. But by the time you grow up, you will lose them. You will started losing them. When the child grow up, he started to give you water to drink. He started to do things for you. You start losing your child. You that mock me. You that hurt me. You that is there for me, calling me, console me. Whatever you need, whatever I believe, whatever created me to this world will grant you your heart desire. You will not lack. You will not lose any of your child. Death will not knock in your door. Sickness will not knock in your door. In Jesus' mighty name I pray. Amen. So shall it be. Thank you, everyone. As you share this video, that your hand when you take share the video, bless go locate am. You no go ever lack for this month. Temptation no go come your way. Any death no go come your way. Wetin wan come to happen for the world now, e no go reach your side by the time e go come. Whatever they want to bring with another thing wey wan come out, another sickness wey go come out, e no go knock for your door. Coronavirus case is finished already. We turn out to 2 weeks now, 1 week now, everything is solved. Shop will open, everything will open. We will live again. But another sickness is also coming. And that sickness that is coming, it will never reach where my helper dey. It will never reach for those of you that join me in this case. It will never reach where una dey. In Jesus' name. And with God power and whatever I belong to, they will agree for this prayer. And they say amen to this prayer. That sickness will never knock for your door. But anybody that have hurt me, they have remind me that I'm half caste, that I'm like this, I'm not like this, I'm this, I'm that, that spoil me. I also pray for you to come across that sickness. You succeed from coronavirus, but another sickness is coming very soon. That bigger than coronavirus. Very soon, another death is coming. Very big death is coming. Even more than coronavirus. The way this one want to kill is worst again. And you wey mock me, Na that time dem dey wait for you. And if those of you that sickness no go kill, by the time una born una children finish, if e reach the time to give una water, e go die. My own, you mock me with my own, say government take it for no reason, for nothing, no proof, nothing that I have done. My own case is very better. But your own case, your own case will be worst because na death wan take your own. As I say, so shall it be. If you know say you don do video for my matter, abeg, brother, sister, there are still time. Abeg, do video again. Talk say sorry. Don't look me say I small. Don't look me say I no reach. Don't look me say I'm nobody. Don't commonize me again o, because curse don enter this matter. And when something wan happen, when God wan revenge, e no dey commonize anybody. E no dey say this person is not anything. When God wan judge, God no dey commonize anybody o. Ah, when person no wrong you, don't wrong him. When person no mention your name for e thing, no mention him name. When person no fit curse you, no curse am. When person no do video with your name, don't do video about that person. Then when you do video about person first, the person must talk about you also. So if I talk to anybody today, na the people wey talk to me, I talk to. And the people wey join me and console me and never write bad comments on me, never write bad comments on my video or my picture, I also bless them today. From today, changes for their life. If I dey talk, anything wey I talk, go and mark it down. I no dey talk wetin no dey happen. And I still tell you say another sickness is coming. Go and mark it down. Very soon, una go hear. Coronavirus go finish 2 weeks time. Everywhere will open. Go and mark it down. Another sickness is going to come. You wey be say you dey do bad, this is the time for you to give your life to Christ. Whatever you belong, you better grab it. Like me, I came from river, but I don't want to die young. That is why I cry hard. I say, make una help me pray. Make una help me share video. May God help me. If he fit deliver me from that thing, because that thing dey disturb me. If pastor no fit deliver me, anybody no fit deliver me, the world dey mock, the world no want to help me, then I will go back to where I come from. Maybe I will come be a native doctor. Because na where I came from be that. And they will dey call me and I go answer. But if God say no, I no go belong to there, God will grab me also. He will arrest me and he will bring my helper from God house. He will rescue me. Then he will deliver me and I will be changed. But if God say no, e no be that kind way. Na where I belong to, so na there I go belong. If na juju o, I go still belong to that side. Because there are two people call, na im dey call people for world. If juju no call you, God go call you. There are people, that is why you don't blame native doctor. You don't blame pastors. There are people wey God call. They go work for house of God. Forget you say na fake pastor, but God don call am, he don call am. As far as say any man don open church, he don dey preach, he don dey read Bible. If you like, mock that man say na fake pastor. He don already be pastor, he don be pastor. If e easy, make you go be the pastor. Make you sef open church, make you go do build altar. E no go easy. Because God no call you, you no have the quality. If na juju still call you, you no go fit be. You, if you like to be, you cannot belong because this person come from there. And I call it be that, he must be there. So two things need me. Juju need me, pastors need me, Jesus need me, and the river need me also. So if you know you can help in any way, I don't commonize anything for this world. I believe pastor, I believe native doctor. Yeah, I believe because I'm not God, I don't judge people. So if you know you have any way to help me, you help me. But if you ignore my calling, you ignore that if you have any help, you're supposed to help, then you mock me. It shall not be well with you. Instead of you to help or you console, then you mock. It shall not be well with you. You will lose your children. You will lose your happiness. You will lose your neighbor, your friends. You will lose your loved ones. For those of you that hurt me, that make me to be in this condition I am today, for you that take my baby from me, that caused this pain to me, that people is now talking about me, you will also lose your children, your unborn children. Whatever you are labor for, you will also take. You lost them in Jesus' name. If you are a white person, you will lose it. If you are a black person, you will lose it. You are not bigger than God, and you are not bigger than whatever I belong to. You are not bigger than that person. You are just, you bath in the morning, you go out, you don't know his own. You don't know, you see people, you don't know where they belong, you don't know where they come from. Please share this video. Share this video. I love you, my loved one. I love you, I love you. Thank you. Everyone, you that is watching me, thank you. Thank you. Thank you. I don't want to bring any people to my media. I'm not here for trouble. I'm here for peace. I'm here for peace, and I cry out. If you have any help, you can also help. I cry out for you to know my pain. I'm not here for problem. Then people now started posting my picture. People now talk good. Some talk good about me. For those of you talk good about me, you shall be blessed in Jesus' name. For those of you that comment good comment on my video, my picture, from today go, whatever you ask, it shall be granted. From this week will be a blessing, a blessing week. This year will be a year of your favor. June, you will happy again. Thank you. I will not cry again. No be me suffer pass. No be me get problem pass. There are many people wey get problem wey hide you. I know. I don't want to steal. I don't want to do bad thing. That is why I follow the good way. I never hurt people. I never steal from people. I never do bad. Now which person go come out say I don steal, I don steal a thing? Now which person go come out say I don do am bad? That is worse. Make the person come out. Okay? Nobody. Sleep fine, sleep fine. Don't breathe. Don't breathe. Stop breathing. Nobody. Okay? Nobody. But out of jealousy, you now come out, you started talking, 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 talking. The talking come lead you to a point of death. Now you started having problem now. You now look me like a witch, a wizard. You now calling me Mami Water. You now calling me Mami Ogbanje. You now be giving me name. I know say I be Ogbanje. I no deny am o. I know say I be Mami Water. I know where I belong. I know where I came from. But I want to deliver from there. But if I see say I no fit deliver, I dey try to go way of God, but e no dey favour. If I see